Pagsarmingan. Natural laeng ti panagbitot, no ti puso kan panunot, kat maandingay iti sapuyot ni sulisog. Ngam no ti tao nga agbidot wano agbasulman, at dalat ta siled ti panagbabawi iti kaungkan na. Aturan na dagiti bidot na, kat sapulan na tinalintag adana. Babaan iti tulong tinamarswa, amang linis iti puso kan panunot na, kat rumusing tinamnama iti kaungkan na. Pagsarmingan. Isursurat kan iti direksyon ni Jovi Dupais, isagsagot kada kayo ti Lady L Productions kan Lady L Channel. Pagsarmingan. Maudin da ito yapan nakisarita kan ka, Chito. Papa? Alam ka di ti kurso kayat ko aparakan ka, wano saan? Talagang aura niya taramidak? Jak kayat dagi dya kurso, Papa? Anya? Pakawanandak no jak kayat atong palan ti kayat yo, Papa. Nukas tangarod, agtalaw kan di ti balay. Anya? Nalawag tinangag mo. Total, awan mo't lang ti Sarbina dagiti bagbagakan ka. Isungag talaw kan. Alaamon dagiti kawas mo kat mapankan iti kayat mo apapanan. Nawayakan ang mga rami diti amin na kayat mo. Ngem, awalin apulos tinamnamam ngagtaod kada kami iti inam. Makamukan iti biyag mo. Papa? Mapankan iti farm no dayta ti tartari gagayam. Dayta mo ti kayat mo. Di mo aramaten ti utek mo. Kitag man niya ti pagbampanagan ti biyag mo. No day talag mulmula ka naggamgamululatan iti taga teraramidam. At dalang rod amin ken kagundaway. Tap nagbalin pa na saya ti biyag mo. Ngum sabali mo ti tartari gagayam. Di mo aramaten ti utek mo, Chito. Isu nagtalaw kan. Anak, saan ka na pumanaw? Kasaritak ni Papam. Ibagakkan ko na asan nakapagtaltalawin. Panagkunak, Mama. Kasayatan no pumanawak. Tapno saan ngayon aldaw ang mas stress ni Papa na makitkita na. Anak! Di ka agdanag, Mama. Sa anak mo't nga umadayo kada kayo. Agtali na idak lang ang farm. Anya? Diya kaya't nagdandanag kayo kanyak, Mama. Iso ano kaya't da ka makita. Mapan kayo lang ang farm. Basta laglagi pa nyo nga ipatpatag kayo unay-unay kan ni Papa, Mama. Ipatpatag da ka matunay, anak ko. Iso adyak pulos kanunungan ti trato ti amam kan ka. Kay kayat nakapayan na pagtalawan. Gapo iti di mo panang tungpal iti kayat na. Di nakakayat nga ikan iti waya-wayam amang pili iti kayat mo. Maawatak ni Papa, Mama. Ngam, siyak di na maawatan. No pa'y kasta. Dinto agbaloy ti pamatag ko ni Papa. Chito, anak ko. Sige, Mama. Mapaanakon. Anak ko. Itala amay adayo ka iti denak. Ngamiti pa'y kastoy awagas. Imbag ka dagiti kakabsat mo. Taim madayo da nga agpaiso. Ngam amok anaragsak ti amam. Kanalagan ti ipapanda iti syudad. Sana bale, Mama. Oray pumanawak iti sitong iyo. Sidagak matlaan kada kayo. Diyak kabailan ti may dayo kada kayo. Gaputa da kayo ti dadakkel ko. Sige, Mama. Mapaanakon. Itulod ka laangan iti Papa naman ako. Sanin, Mama. Amangan no makaungat ni Papa. Ano sa kung taglugan iti tricycle naging gay ti makadano nak iti Papa na. Lukas ta nga, Rod. Awatom da ito'y. Ha?
kwarta? Imbag lang nga aramatam na mapan ka iji farm. Mama, saanin? Ato ti makan ni farm. Awan mo't lang ti pangigastusak iti dayta. Idulin nyo lang yan, mama. Leticia, anya pala ang tikit kitam di tayong tigay. Anton, Nakadayo ni Chito. Saan nagsubli da jay? kaasi mo ti anak ta. Apay kumakaasi. Kat isumot tinang pili iti kasya kita ti biyag na. Anton, Natangken kit diti ulo na. Naglakala ko matagtong pali ti kayat ko. Ta para matlaeng kumay ti masakbayan na deta. Ngam kay kayat na pitagtalo diti balay. Kan mang tubngar iti kayat ko. Takay kayat na siguro tagwaywayas. Natangken ti ulo na. di mo lang amin maawatan ti kayat ti anak ta. Nagsimple lang ti kayat na. Ngam pagbalbalinem a komplikado. Di mo kayat nga awatan ti kayat. Siyak ti ama ti pagtangan. Isa arumbeng ko mga rod as siyak ti tungpalan na. Ano usam nito ang pagnagdam Chitaw? Awan ti kutsawn. Ika man laeng. May sapungan ken ulis laeng ti karga ti pagturugam. Tata Pabling, Nagdamot ng ti pinggan a panganam. Basit a kaldero ti paglutwam ken ano usam ti agluto iti kayo ayos na ito kanya akong tata. Mas dawak mga mingkeng kabaraw. Nagpintas ti biyag mo iti sidong damam ken sir. Ngam kay kayat mukit day di ang naed dito'y awaway. Nagrigat ti biyag dito'y. Basta naragsakak dito'y tata. Wala, makamu ka nga raw. Amom ka day no kasano ti agluto dito'y. Nakitkitak mo tanti inararamid yo. Kay kaya't kung aro da paspas kedan ti kayo asong rod. Ha? Saan da ka pakadanagan tata? Kabailak da ito'y. Kumusta nga iti panaturog mo dito'y idirabi ay Chitaw? Nasayat mo tata. Medyo nasakit ti bukot ko, di bimango na. Naikat mo't ladagos. Na ikaw ka nga rod ano kasta? Tata, umay ka, makanta. Ha? Anya nga iti kanam? Naglingta iti kamote. Ha? Tinulad ko tinamay ama naglingta iti kamote. Tunggal umayak ditoy. Chitaw. Saan ka kadi mailew amangan iti agkakaimas kas iti kankanam ijay balayaw? Naimas mo't dagitoy tata. Kun angam awan ti bread ditoy iti agsapa. Awan ti pizza. Awan ti... Apay kumaasa pulag ti awan. Ket nagadumot ti adda, tata. Ha? Mayat tupay ti makmakan ditoy, tapasig a presko. Sa diwa. Sana kasi ti makmakan na magatgatang iti groceries. Apasig ka na proseso. Ay nabilibak mo iti panagpampanunot mo ngobeng. Anak na ka ti adda mabalin na. Ang kasta ka nga agpanunot. Ado tinsuro kanyak ni mama. Makontento no anya ti adda. Tano saan tayo ang makontento? Pagbalinin na tayo nga agom ti gagam tayo nga agtarigaga iti na nga tuunay. Asaan tayo mo't amatok-tok no? Papanam, Mapana ka farm. anya ti aramidam ijay. Sumuro takmat. Saanan? Agbatikan. Kayat ko ang makita ni Chito. Agbatikan ko nakmet. Ang mga nuyawid mo pa'y na makitam. Anya ko manuyawid ko. Kat anak tamot dayjay. Kasano ngagnakam nuyawid mo met? Kita haklaeng no saan nagsublit iti balay itaramidak? Anya nga min at talaga ti panggap mo. Ammom, no makarik na iti rigat dayjay. Awanan ti maramidan na. Anton, Kapilitan nagsubli na iti sidong ta, no marik na ng tirigat.
Mamiris na mo't na husto amin dagiti ibagbagak kan kuana. Tungpalin ng tumat amin na napagayata ka para kan kuana. Anton, addaan tayo iti bukod tayo akapanunutan. Apay ngamin adi mo ipaayday ta iti anak mo. Narigat ka di maawatan ti kayat na? Sika ti sana makaw-awat, Leticia. Iso anatang ganunay ti ulo ti anak mo, takasta ka. Adda ka ngamin nakanayon amang kun-konsintikan kuana. No kumatasyak tayo nam. Awan kumamat ka ti parikot. Ngaman niya tararamidam? Sika ti malaan ni Chito. Natangkan mo ti ulo makaskin ni Chito, Leticia. Nakaumay kayo umot dito'y farm, sir. Wen, kahit kayo makasarita amin na trabahador diti farm. Ay, sir. Umungam amin dagiti kakadam diti farm. Takasarita kayo amin. Wen, sir. Uray ka din ni Chito kat ayabak. Sa nakaraman diti ni Chito, da kayo lang ti kahit ko kasarita. Sige nga raw, sir. Inumong kayo amin, takayat kayo makasarita. Amoy umot siguro aminan, nga da dito iti buridak nga anak ko. Diyak kayat nga ipayan nyo iti special treatment ni Chito. Kayat ko, di ito tulungan iti amin na trabaho diti farm. Nodkid daw iti makan, di yu ipapayan. Bayan nyo nga itrabahuan na amin nga ipaunag na. Nagpatulong, di yu tulungan. Kaya't ko arik na natirigat diti farm. Nalawag ka dito. Ay, sir. Ikak iti sukayan na ditoy. Ngam isulaan timang sukay. Nawatan nyo? Kasanon no, agpaisuro laeng, sir. Isuro yo. Ngam sana masapul at tulungan nyo ang mga ramid. No daglabsing iti data bilin ko. Nasaysaya at namang sapul kayon. Iti sabali at pakitrabahuan nyo. Makitam dayta bakante adaga. Wen papa. Dayta ti sukaya masiksika. Ha? O anya, kabalang maramidan. Wen papa. Ika gumaak. Kayat ko, mulaam dayta. Dalusam kan mulaam. No di mo mamulaan amin, nasaysaya at namang kita kan iti sa balya papanam. Pumanaw kan diti farm. Papa? Kastoy mo ti kayat mo, san ka di? Kayat ka pagadalan. Kahit kung agbalin ka doktor, abogado, engineer, accountant, ganun niya pa dita. Ngam di mo matkayat. Kayat mo tagbalin na tagaw, away agsuksukay iti daga. Farmer, ti kayat mo. Iso atak deram nga rod dayta, Chito. Nay, nadalusammet gaya munday ti pagmulaam, Chito. Wen tata. Kunak no, di mo kabailan nadalusan daytaw. Iso tinupobrak. Ta nabuybuyak kada kayo tata. Kat tinulad ko tar aramidin nyo. Ha? Naglakamot gayam nga aramidin no kayat? Saan ka kadi amarigatan? Nagngisit kan? Saan ang nagbaaliw ti kinataermaw? Kasla saan nakamateng nga anak dasar ang taon kan Ma'am Leticia iti kinamurseng mau. Ay na! Sana balit ako din lang day tata. Ngam na iti darakan pusok. Dapapakin mamalat at idadakkel ko. Bilibak at talagaan iti kinalami ti panagim imam Chito. Kanayon nga ado ti bunga dagiti mulam. Wen nga ron tata pabling.
Nasukatak po yung ginagangdod nga ulas kan pungan ko. Anadanunak dito'y away. Dapayin kutsun mo, kunam Wan tata. May mayatlat tatagid da iti tinidtid akawayan. Presko ngamin. Ayun presko talaga baraw. Saan nakas iti kutsaw na napudot. Napudot lang arudan ti panawad. Nakarkaro pa pumudot no agidaka iti kutsaw. Wan nga ron tata. Iso aman man na pagidak di kutso na ginatang ko. Kumusta nga tandag iti anak ta iti syudad, Antonio? Leticia. Manipod na kalpasdan iti panagadalda. Ken nakiasawa, ken nangasawa da. Saan damutan ngay may dito'y lugar tayo? Makumikom damot namin kadag iti trabaho da. Iso asan da na masangot yung may mang pasyar ka data. Agasamot namin na yan ta doktor kan abogado dan. Da itangarod ket, at dan bukod da abiyag. Idinto ta bumakbakat ken lumaklakay tamutten. Saan talaga amaliklikan adumteng ti kastoy a panawan? Leticia. Sa bagay, da itamot talaga ti imnas ti biyag. Ti mapadasan ti agubing, agtutubo, agmataengan, ken agbaket wenno aglakay. Mapantantuman ket di sarungkaran da Melissa ken Limuel. Kayat ko makita dagiti anak ta. Ay na, sapay sana ko na nandor iti atid do biyahe. Isong awagam lang nida, ta iso dati umay dito yan ta. Kasano nga iso dati umay kat kanayon nga rod amakumikom da iti trabaho da. Leticia. Ang padasak lata ida nga awagan. Hello, Mama? Melissa, iha. Kumusta kayong dita syudad? Nasayat mo't, Mama. Iso na lang ta si Dagan ti papanaw ko dito Pilipinas. Anya, hindi pa ikit din nagsayang ti trabahom ditoy. Amoy mo't a doktor mo't lang ti asawa ki Jabrod. Iso nga laan na ko ni Jai. Anya? Wan, Mama. Iso atalong aldaw sakbay ti flight ko. Agawid akto pa dita. Tapno makita kayo kin ni Papa. Ay, anyan. Adayo ka lang aruden ka na kami. Nakarkaro pa'y gayam nga umadayo ka, Melissa. Saan mo't amabali na jak surutan ti asawak, Mama? Iso amaawatan dak kuma. Manong Limuel, makasurot ka kadikan niya kiti panagawid ko iti probinsya inton maminsan na bigat? Pasensya ka natin ko. Ngam adu ti trabaho iti opisina. Nang runa ket asidegan ti hearing ti may sa akaso nga igam ko. No kasta? Saan ka makaumay? Saan na talaga? Pakumustahan naktulangan kada mamakan papa. Kastamatan ken ni Burida. Kapilitan nga rod ang mapanak pa ijay farm no mapanak ijay probinsya. Anya nga rod nga ay. Ket ijay mat nga agnanaid ni Chito. Sarong karam to mat jay Buridak tayo May sadikadan samatan asan tayo ang nagkikita. Kasano kat adal trabaho mo't nga minin tinas asikaso ta. Saan pa ngim ima idi nagkalay sa kami ti asawa? Wanggayam. Iti kasarmilangin kini pagmo anaudi ang nakitak. Manipod idin. Saan kami na nagkitkita? Isa pasensyakan, nujak makasurot ken kaading ko. Tatalaga nga adu ti trabaho. Anak, anya nga tano ti asawam laangan ti pagawid manipod di abroad. Ta dito'y kayon probinsya ng agnaad. No nalakala ko, Mama. Ngam saan mo't anairwam ti asawa kang agnaad iti probinsya.
Ije abroad an ayanak kan nagtrabaho. Iso kayat nang ijay kami matngagnaad. Ay, anyan anak. Panaawan na kamin kan ni Papam. Mama, Ti kayat laeng idi ni Papam. Agbalin kayo a doktor kan abogado nga agkabsat. Natungpal nga agpayso da ita. Ngem, kasukat na mo ti agnanayo nun ay adayo yung agkabsat kada kami. Mama, Hangaman niya nga rod ngay. Adamot ten buko jo abiyag nga anak mi. Iso abiyang milaangan ti mangkit kita kada kayo. Natibkeran dagiti payakyo at tumayab. Kan makagteng iti sa diinuman apakadanunan nyo. sana bale adamot ni ading ko at chito iti asidagyo, mama. Nasingpet tayo akabsat mi. Iso anatalgad mo't nga rod ti pakinakam mi kini Manong Limuel. Nga uray adda kami ngagpadpada iti adayo. Grabe, nagbiskad ka mo ta nakitaan ading ko. Makita talaga na iruam ka iti trabaho. Nagngisitak to pa yun, manang. Sana kaskin ka nagpudaw. Kaskala na okisan mo ta na bawang. Gagangay na taman manuak mo't mainitan. Ang bagbagay mo ti kudil mo ading ko. Agasam day ta pa nang idayaw mo kanyak, manang. Pudno mat. Bagbagay mo talaga ti kudil mo. Kan nagbiskad ka talaga kitaan. Saan akas idi nagkutong ka. Kasla maitay-tayab ka pinukit kitaan ka idi. Idi day ta, manang. Lumakay mo't da taon. Kitaan amangan no malakayan ka mo't na baro. Di ka kadipay mga sawa. Saan pa'y, manang? Dumteng tulat ta day ta. Kumusta nga iti panagad-adal mo may ipapan iti panagmula bayat ti kaadam dito eh. Kastoy, nakaalak mo't iti diplomak, manang. Iso mo tiyap aplikar ko dito yan Ading ko. Umadayo tamapana kun iji abroad. Iso apasensya kan ha? No, si kalata ti mabati amangkit kita kada mamakan papa. Nang runaket, bumaket kan lumakaydan. Anya nga rod ngay. Kasta talaga, manang. Ngamapay ngamin nga umadayo ka, kat nagmayatan ti trabaho mo iti ospital iji syudad. Masapul asurotak ni bayaw mo iji abroad. Ta ijay mo ti kayat na pagnagdan mi. Iso asikala ko man ti makaamo amangkit kita kada mamakan papa. Ta saan mo ti na makaawid ni Limuel? Kan mapanak mo ti iji abroad. Papa, di yu baybay anti bagyo ha? Asidagan ti papanaw ko. Amo manak ko maragsakan ak unay. Tanaton uyo dagiti rapapyo kini Manong mo Limuel. Atornay kan doktora. Papa, Sanda kayo na basta tagibasiten ti orasi naman. Idaydayo da kayo dagiti makamamu kada kayo. Gapo iti naragpatyo. agyaman akmat iti panang paadalyo kada kami, papa. Iso na lang tao madayo akon. Saan kayo mabantayan kini mama? Awanan niya man na. Kabaalan may paimot kini mamam. Sana bale, papa. Natalgad ti panunot ko. Nga uri adda kami iti adayo kini Manong Limuel. Ta adda lang iti asidagyo ni Chito aburidak. Aha. Amok adi na kayo baybay anti buridak akabsat ko, papa. Ay nagpardas metal analpas ti balay a pinatakder mau chitaw. Wan tata, kaya't ka talaga amal pa sa dagos. Maya ti pinaaramin mo a balay. Tawan maulay nga agdan. Mayat day ta ka dagiti bakit ken lakay akas kanyak. Naglawa pa'y. Isa mabalay na makaaliwaksay ti agnaad. Kasta talaga ti kayat ko, tata. Apaya nagparamid kay ti balay mo baraw.
Mga sawa ka kanain. Adan nakapana dita naatap unay apusom. Saan pa'y tatapabling? Ha? Aglaklakay ka kanin na abaraw. Katno nagadaw ti agkursunada kang ka. Ang sika ti saan na mangikaskasaw kadakwada. Ni tatapabling nga talaga. Nagmayat to pa yung tibiyag mau nga oray saan ka nang namnama ka dagiti dinakkel mau. Nagatang mau ti nailako nga abay ti farm da papam. Nga isaw ti nagpatakderam iti nagdakkal labalay mau. Si kanti agpatpatrabahaw. Malaksid pa iti daga suksukayem apartes ti daga da papam. Tata? Kan talaga ang nagdakkal deta pinaramid mo abalay. Alangan ngawan ti pamilyam nga agnaed dita. Nagdakkelan dayta para kang kalaang. Iso mga asawa kakidain. Saan nga asawa ti prioridad ko, tata? Ta saan mo tamaw di dayta? Basta naragsaka ko na tungpal ko ti kayat ko. Limawa ti farm masuksukayin tayo. Kan nakapaarami dakpayan iti balay akayat ko. Ay na nagsakit ti susup ko, Leticia. Kaya't kulo na yayidadya sila ta. Diyak mo tin makauli ti agdan ta nasakit dagiti tumang ko amapil ko no umuli akit agdan. Ay, saan ka matulungan, tane? Aglulok mo tan dagiti tumang ko, tanakapuyan. Anya nga tanumagala talaang iti kadkaduhata dito ibalay. Sika mangkit de, ta nagpakadamatan jay sigo da kadkadwata. Nabayag mo't day jay ang nagserbi ka data. Bumakat mo't tan, iso ang nagpakadan. Sapay nagrigat ti mga ala iti kadkadwa ita. Ne, anda ka di sa nga iling umay. Awan mo't ti amok. Sino nga rod nga itakin lugan na dyan nagsardang iti batog? Ay, man amok. Nalabit nga iti kaaruba. Wan kat nga ta. Ay na, kasano nga ta aya sumang atag ijayan ti silad ta. Kapilitan ay dagmanen adit ti sopa. Ha? Ay, mabiit laang. Dito ya talaga ti umayan dyan naglugan iti nagsardang alugan iti batog. Alang Ruden, si kanti mangkita tan nasakit at talaga ti tumang ko amag na. Kumusta kayon, mama? Ay na, Chito, anak ko. Naimbag man ta nakapasyar ka. Nabayagan asan kami anakapkapan ijay farm. Pasensya kayo ni talamanin ang nakapasyarak dito ayan nyo, mama. Makumikumak kami ni Jeff Farm. Ito, iho. Sika ka doon ta. Uwan, papa. Hala, mapan ka ijayan na, anak ko. Apay nga nakailad kayo dito sa sofa, papa. Ay na, marigata na kasumang ati ti agdan na mapaniti silad mi ni mamam. Iso adito yun ti pagililadak. Anya? Nagrigata talaga ti lumakay. Ado ti saksakitin arumrumwar. Sumurot kayo kanyak. Papanan tayo. Inalak didak kalalugan ko, tapno makatugaw kayo na imbag. Pangipanam ngay kata kami. Basta sumurot kayo kanyak, papa. Da kayo ka ni mama. Ay nasa ano yung tanay. Marigata na kamag na. Nagsakit ito mangko. Saan abali tabagkatan kayo laang nga ipanijelugan? Anya? Anya nga iti serbi dagiti nagdadak kalamasal ko anay ruwam iti nadagsin na trabaho?
No saan kayo ang mabagkat? Chito. Mala, umay kayon papa. Ibaga ka sumurutan ni mama. Tabagkatan kayo nga ipan ijay lugan. Aday ta, nakadaanan tayo. Nay, J farm tayo ka din da ito'y. Wan mama. Kasla sa bali mo't ngaminan. Wan nga rod, sa balya talagan. Nagdakil tinagbaliwan na. Ta nabayagan na jak na kaumumay dito'y. At dapat din nagdakil a balay dito daga nga abay ti farm tayo. Nagpatakder gayam iti balay na daging kukwa dita. Kan, nagadumot ti tao dita ka barbaro abalay. Kasla daragragsak dita. Ala, dumsaag tayo, mama, papa. Ay nasikan ti dumsag, Leticia. Diyak ka bala ti dumsag, nagsakit ti sakak nga ipagnak. Ay saan mabalin asakla ang ti dumsag Mabit lang, papa. Tulungan kayo, tapno saan kayo amarigatan adum saag ken magna. Ano yung pag na orasyon, sir? Ma'am! Welcome home! Welcome home, ma'am! Welcome, sir! Welcome home, ma'am! Anya ti kaya tasawin na ito. Welcome home. Wen papa, mama, welcome diti balay tayo. Anya, balay tayo. Balay tayo daytoy mama, papa. Regalo kada kayo adadakkel ko. Anya. Chito, anak ko. Mama, papa, impaaramid ko daytoy abalay. Ta nakita ket na nga tuunay di balayyo. Ulyin nyo pa'y laang numapan kayo iti siledyo. Nakita ka marigatan kayo. Iso kasto iti pinaaramid ko abalayyo. Awan ti agdan nga ulyan nyo. Tapno saan nyo unay amarik na dagiti saksakitin nyo. No magna kayo amapan iti siledyo. Chito, anak ko. Chito. Inka gumaka talaga aginatang daytoy kaabay ti farm tayo adaga. Taday to'y tarapaap ko. Kayat ko, siyak mo't ti mangipaay kada kayo. Saan lang ada kayo ti mangipapaay kanyak. Kayat kayo nga ipaayan itinagtaod itinagregregatak. Kwa. Kan kang runaan na. Kayat ko, adda kayo akanayon iti asidig ko. Tapno makitkita kayo akanayon. Kan tapno mapagserbyan kayo adadakkel ko. Nang runag at nadanon yung titawen apa nagkapsot yo. Anya ti araramidam dito'y sirok ti kayo. Sapsapulan na ka ni Chito. Nagluto ka no iti espesyal para kadata. Kwa. Wah. Jak mawatan tiriknak. Adabain ko sumango kini Chito. Antonio. Pudno akanayin na tasar sa rungkaran. Nga oray kagura kidi. Kanayin latta ti paragsarsaritam sa bali tirignak, iti da iti akanito. Diyak may lawlawag, Leticia. Gapo, tadi mo ninamnama ti intunda, ti barungag sapa, Antonio. Leticia. Nagsaya at ti Diyos kadata. Saan ka di, Antonio? Kuha. Ada amin makagapo. Iswasaan ang nagtungpal ni Chito iti amin apakayatam. Ta isugayam ti mabati amang kitkita kadata iti panaglakay ken panagpakita. Tapudno ang asasaya at mat nga anak dagiti inaunang anak ta. Nga madadamot iti adayo.
Sangsangwandahan ti bukod da abiyag. Saan tamat amabalin nga ibaga kadakwad ang nga agawindan, tadatamat ti asikaswanda. Leticia. Idinto ta ni Chito, kat pinili na ti agtalinaad iti asidagta. Saan nga imadadayo kadata? Barupay lang aging gaita. Adda amangkit kita kadata. Adda pagsanggiran ta iti panaglakay, kan panagbakat ta, nga uray santamat nga ubligan. Iso abiyang talaang anaganak ti mangkita, kan mangigiya kadakwadang anak ta. Nang runa nukit kita tamat, asaan adakas ti kayat da pagtumpalan. Nang runa kan ni Chito, tanaira na laang ati kayat mo, kat isumat ti kinayat dagiti inaunang anak ta. Leticia. Taamin abanag kat adda makagapu Antonio. Iso nagasat ta, tanaparaburan ta iti anak, nga addaan iti dakkel, ken nalukneng a panagpuspuso, para kadata adadakkel na. Mabalin ti umabay kan ka dita nagtugawam nga ti duga kayo, iho. Ha? Papa, ada kayo matgayam. Saan kayo kada narigatan ang nagnangay may dito igid ti karayan? Saan ta napintas mo ti pagnaan? Kan panagrik-nak at pimigsaak, bayat ti kadami dito farm. Mayat ngamin na talaga dito'y papa. Presko ti malangab nga angin. Sana kasi di sentro. Uwen nga rod. Anya ka diter aramidam dito'y. Or-oraik man nga do ti maala di impakat ko pag tiliw iti udang ken lamos ti takarayan papa. Mayat na di asidain tayo tasadiwa. Chito, iho. Apay, papa. Ipampanakal ka unay-unay. Ha? Papa? I'm really proud of you, my son. Borida ko. Papa? Day tati marikrik na kiti day ti agundaway. Bayat agad kitaan ka. Nga oray sa anak nga abogado? Sa anak ka doktor, wano inhinyero? Nga oray farmerak lang nga makon ko na? Ipampanakal ka. Gaputa, siya ti amam. Papa? Ipampanakal ko launay. Ta nadaan kiti anak akaskan ka. Chito, anak ko. Saan ka nagrebelde kanyak? Hindi kaya't kaatanglan. Kan sumurot kay di amin pagayatak. Inaramid mo ti amo rumbay nga parakan ka. Ininto tadyak pinanunot nga agduduma ti kapanunutan nyo nga anak ko. Agduduma ti utak nga impay ni Apo Diyos kada kayo. Agduduma ti kayat yung agkakamsat. Sana napukaw ti panagram mo kada kami hitinam. Nagro na kanya. Kangrunaan na. Tinumpal mo ti kayat tinamarswa para kan ka. Ti agbalina na sayat nga anak kada kami hitinam. Isu nga ipampanakal ko unay na siya kinagbalin nga amam. Agyaman nak papa. Ipampanakal kayo mat unay. Tada kayo kan ni mama tinagbalin na dadakkel ko. Katagyaman nak unay iti Diyos. Tainik ka nak iti gundaway kung agbalin na sayahat nga anak kada kayo kan ni mama. Inik ka nak itinawada apan nakaawat. Kat saan anapukaw ti panagraam kan pamatag ko kada kayo. Nangrunakan ka, papa. Anak ko. Oray nga tada kayo ti ka-estriktuan nga ama. Da kayon tulat at ipilyat nga agbalin ni amak, papa. Tapara kanyak. Saan kayo matadakas nga ama?
Tinarigagayan nyo lang taamuyo ang nasayat para kanyak. Ngam adapay na imbag akayat ti Diyos, arumbag para kanyak, kan para kada kayo adadakkel ko. Tanapat patugtikan nito pa nagserbi kan panangasikasok kada kayo. Nga inaramat ti Diyos tapno may tao ak. Ngam tanyaman ako ruso ang mailipas ko. Tauray jak nakalipas iti na nga to ako ruso. Sanak mo tabi na ibaan ti na marswa. Impaay na ti tinarigagayan ti pusok papa. Gaputa, amo na anadalos ti panagpuspusom, anak ko. Ipatpatag ka unay, burid ko. Ipatpatag ka mo't unay, papa. Da kayo kan ni mama, adadakkal ko. Taga Efeso Kapitulo 6, iti versikulo may kadwa, ngaging ga iti may kapat. Dayawam ni amam ken inam, nga isuti umuna abilin nga adda karina. Tapno na imbag tilakam mo, kat atidag tibiyag mo iti rabaw ti daga. Kat da kayo nga ma, di kay ruruden dagitan nakyo, no di kat idalan nyo ida iti alagaden, kan pamagbaga ti apo. Ditan gagayam, tinaggibusan ti may sapay apakasaritaan ana itampok ditoy. Pagsarmingan. Sound effects kan musika. Jan Dupais Jr. Isursurat kan iti direksyon ni Jovi Dupais. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions kan Lady L Channel. Pagsarmingan. Thank you so much, kadrama. No magustuhan nyo dagiti dramas tayo, like, share, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here